Ass-agi la surprise-nwen tagi. Wagi d-suliɣ gar-aneɣ, jamais yuli-d ɣer live-nneɣ, pour une première fois ad yali yiwen urgaz ameqqran, yettqadar mliḥ, itḥemmel muk aṭas, imsellem aṭas i lxeḍbat-ines. Wagi d Ccix Burbiya, ad s-iniɣ azul fell-ak a Ccix. Tanemmirt-ik imi d-teddiḍ yid-neɣ. Ba, ɛṭik ṣṣaḥa imi d-teddiḍ deg lebɣi. U ncallah ad d-véhiculiḍ un bon message. Azul fell-ak a Ccix. Azul fell-ak a gma Nafaɛ, azul fell-awen irkelli. Sslam Rebbi d nnbi f widak yettabaɛen live-agi-inek. S lxuṣuṣ ma yili d tiɣri i lḥaǧa, amek i qqaren, d taɣawsa n lmusaɛada neɣ ay inefɛen imdanen. Nekkni, amek i qqaren akkagi tura, widak yeɣran ccṛeɛ n Sidi Ṛebbi sebḥanu, neẓra belli yusa-d d ṛṛeḥma, d ṛṛeḥma, ṛeḥmatan lil ɛalamin. Amek i d-iceggeɛ Sidi Ṛebbi sebḥanu nnbi ucbiḥ i wakken ad yili d ṛṛeḥma i lɛalamin. Ncallah, live-agi txedmeḍ, sliɣ-d cwiya. S lxuṣuṣ ula gma-tneɣ, yeɛni, Mennad, yeɛni, nessen-it, d wigad iqeddcen aṭas, mačči d yiwen, mačči d sin, ɣef widak yesɛan lexṣaṣ, nekkni ur s-nsemma ara isem nniḍen, axaṭer d libtilaat n Sidi Ṛebbi sebḥanu, lɛebd merra yubtala, merra di ṣṣeḥḥa-ines, merra di cci-ines, kul yiwen amek, u Ṛebbi sebḥanu yettwali lɛibad ar ulawen, yettwali lefɛayel-nsen, axaṭer liman weḥd-s mačči d win ay inefɛen. U aṭas n layat, aṭas n laḥadit anda Ṛebbi sebḥanu yettadder-d widak yumnen, widak ixedmen lxedma, yeɛni inefɛen. الذين آمنوا وعملوا الصالحات. Ula asmi d-ihder Ṛebbi ɣef widak ay ifazen, ɣef widak, yeɛni, ay yekcem ar lǧennet, ihder-d, yenna-d: "والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر." U di tjaddit-nneɣ, di teqbaylit, di tɛerfit, neẓra belli tella ticemlin, tiwiztin, kul yiwen amek i sent-isemmayen, yeɛni ma yili yella yiwen ixuṣ, neɣ yiwen yerra-d tiɣri i wakken medden ad awin lḥasana, axaṭer ma yella yiwen iqsed-ik-id, d Ṛebbi sebḥanu i k-yerran d ssebba i wakken ad tɛawneḍ amdan nniḍen. Widak, yeɛni, yesɛan lexṣaṣ akkagi, idker-iten-id Sidi Ṛebbi, idker-d s lxuṣuṣ win yellan d leɛma, yewwi-d même tasuret: "عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى." Yewwi-d, yeɛni, taqsiṭ d win yellan ur yettwali ara. U Nnbi صلى الله عليه وسلم ur s-yefki ara mačči azal, yebda s widak i iwala belli d wigaden i ilaqen, ad d-nini zzuɛama-nni n Qurayc, i wakken ad sen-issaweḍ liman. U Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, c'est tout à fait logique, iwala tamsalt n liman d tamsalt, yeɛni, yesɛan azal ameqqran, yebda seg-sen. Yeǧǧa wagi d ineslem, d lmu'eddin-ines, ur la yettwali ara, yebɣa ad s-yini mbeɛd mi ruḥen wigad-agi, ad waliɣ acu tebɣiḍ, yeɛni, ad d-yeɛnu, amek i qqaren akkagi tura, leɛma-agi, wagi aderɣal-agi. Lameɛna Sidi Ṛebbi sebḥanu, رغم ذلك, ilum-it, ilum-it, yenna-yas: "Wagi d lɛebd lɛali, wagi yesɛa ul yeṣfa, wagi kada, ilaq ad s-tefkeḍ azal-is." Dagi déjà d taqsiṭ i d-yewwi Ṛebbi sebḥanu. Ma yella nuɣal-d ar tiɣri, a xuya Nafaɛ, i d-terram ɣef widak-agi, balak, yeɛni, i yeḥwaǧen lmusaɛada, gma-tneɣ Mennad tani yenna-d belli, sliɣ-as zgelli-nni, yenna-yak mačči kan balak lkupl-agi i yeḥwaǧen, aṭas i yettḥwiǧin. D ayen yellan, d ayen yellan, mačči kan d yiwen n lkupl-agi ay izewǧen, walakin wagi balak d ssebba i wiyaḍ. Ssebba i wiyaḍ, wakken medden ad d-rren, amek i qqaren akkagi tura ɣer teɣri, u ad fken cwiya, yeɛni, cci-nsen. U mačči d ayla-nsen, d ayla n Ṛebbi sebḥanu. Axaṭer amek i s-yenna Ccix Muḥend Ulḥusin, yenna-yas belli ayen ara tefkeḍ, yeɛni ayen i teččiḍ yebleɛ, ayen i tefkiḍ yenfeɛ neɣ yecfeɛ, kul yiwen amek i d-iqqar. U wagi, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-t-id deg yiwen n lḥadit, yenna-d, asmi s-tenna Ssayda Ɛica, tameṭṭut-is, di lɛid tameqqrant, di lɛid tameqqrant mi yezna, yekkes-d deux tiers, iṣeddeq-iten. Dayen tenna-yas i Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, tenna-yas teǧǧiḍ kan un tiers. Yenna-yas belli, yenna-yas fi lḥaqiqa, les deux tiers-agi, yeɛni, i nṣeddeq d wigad-nni i yeqqimen. Ma le un tiers-nni i nečča, d win i iruḥen. Winna xaṭer d ayen yenfeɛ amdan iman-is. Ɣef wannect-agi, amek i qqaren akkagi tura, d lḥaǧa yelhan, ma yella yefka yiwen, iɛawen yiwen. U di yiwen n lḥadit, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-d: رجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم يمينه ما تنفق شماله، neɣ ما تنفق يمينه. Yenna-yak lɛebd ma yefk lḥaǧa, yelha ad tili di sser, yelha ad iɛawen s yes. Yenna-yasen: الصدقة تدفع البلاء. Yenna-yas win ay iṣeddqen ad yenfeɛ, u Ṛebbi yesruḥuy lebla. Yettarra ayen n dir. Win ay yefken, win ay iɛawnen, Ṛebbi sebḥanu a s-isruḥ, a s-ikkes lḥaǧa, a s-d-yas lbalak n ccer, Ṛebbi a t-iẓaẓ akinna. Ɣef ayɣer? Axaṭer iṣeddeq neɣ yefka taɣawsa. سبعة يظلهم الله يوم لا ظل إلا ظله. Sebɛa n lɛibad Ṛebbi ad ten-yerr ddaw n tili-ines, asma ad iẓaẓ iṭij sufella iqerray lɛibad, yenna-d seg-sen sebɛa-yagi argaz i yefkan, yeɛni, ṣṣadaqa, u yeffer-itt. Wagi d Ṛebbi sebḥanu iḥemmel-it. U Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam deg yiwen n lḥadit nniḍen, yenna-d: أعظم الناس وخير الناس، خير الناس أنفعهم للناس. Lɛibad, yeɛni, i iḥemmel Ṛebbi sebḥanu, lɛibad iqerben ar Ṛebbi sebḥanu, d lɛibad i inefɛen wiyaḍ. أنفع الناس إلى الناس. Yeɛni, ukan ad d-nawi, yeɛni, di ddin-nneɣ, di layat, di laḥadit, balak nezmer ad nehḍer tisaɛtin aṭas, aṭas, u balak ur nkeffu ara, ad d-nawi, yeɛni, ayen yelhan di ddin-nneɣ, ayen, yeɛni, yettenfaɛen, ayen i aɣ-d-iwerra Nnbi ucbiḥ, abrid-agi d abrid, yeɛni, ala lxir i d-yewwi, u akkagi i yella deg wawal n Ṛebbi sebḥanu. U Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam mi iruḥ même ar Lmadina Lmunawwara, yufa yiwet lɛada ar Lacɛariyin, yiwet n temdint, yiwet n taddart, yellan xeddmen yiwet n ssunna yelhan. Mbeɛd yenna-yasen Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: أنا من الأشعريين, nekkini sɣur taddart-agi. Reɣm netta mačči taddart-nni. Acu xeddmen? Yenna-yak ma yili lexṣaṣ di taddart-nni, yenna-yak ad d-jemɛen yakk ayen sɛan, ad t-id-awin seg yexxamen-nsen, ama d awren, ama d ttmer, ama ad t-id-sersen deg yiwen umkan, yenna-yak mbeɛd ad t-ferqen ɣef widak yesɛan, ɣef widak ur yesɛan ara. Bissawiya, kul yiwen ad yawi amur, amur, ay awi wa, ay awi wayeḍ. Imi iwala akken Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ma d-as, yeɛni, ccedda ixeddmen akka. Ma yili aṭas ur sɛan ara, neɣ ulac ageffur, neɣ ulac kada, yenna-k ttawin-d akk ayen sɛan deg yexxamen-nsen, ar yiwen umkan, ad t-gezmen gar-asen, ad t-rren d imuren, amek i nxeddem nekkni i tmecreḍt. C'est le même système à peu près i tmecreḍt, kul yiwen ad s-rren amur-is, ad s-inin wagi d flan, dagi d twacult-agi, twacult-agi, ad t-ferqen gar-asen. Yefreḥ Nnbi aṭas, yenna-yasen nekkini sɣur-wen. Malgré netta ur yella sɣur-sen, yella s taddart nniḍen, yenna-yas: أنا من الأشعريين والأشعريين مني. Ɣef ayɣer? Axaṭer iwala amek ttemɛawanen, iwala amek ttaken d ayla-nsen, d ayen, yeɛni, i d-wwin s tidi-nsen, gezmen-t, ttferriqen-t i wiyaḍ ur yesɛan ara. Ɣef wannect-agi nekkni daymen tiɣri-nneɣ, tiɣri-nwen, tiɣri n live-agi, tiɣri, yeɛni, toujours c'est des appels i wakken medden ad xedmen lxir. U mačči d yiwen, mačči d sin. Tura qbel ay d-tsawleḍ a gma Nafiɛ, tessawel-iyi-d yiwet n tmeṭṭut, tella tettṣeddiq. Yeɛni, subḥan Allah, c'est un hasard kan, yeɛni d lmektub kan. Tenna-yak a ccix, nekkini yelli twaliḍ tettṣeddiq, tessufuɣ leɛcur, u tella tessawal-aneɣ-d akka, tessawal-aneɣ-d, tḥemmel ad ssawḍeɣ, d asaweḍ nekkini ɛla kulli ḥal, d inigan n lxir, amek i qqaren Leqbayel zik, yejɛel Ṛebbi d inigan n lxir. Eh ben, lliɣ ttawiɣ-as leɛcur-ines i kra n twaculin akka ixuṣṣen, tigad i nwala belli xuṣṣen, ssawlen-d, à la fin de compte, mačči d nettat, d yemma-s. La tenna-yi-d nekkini d yemma-s, tinna, nniɣ-as i tinna, tebda tettru, tenna-d wellah ar tinna tewweḍ leɛfu Rebbi. Twalaḍ, subḥan Allah. Nniɣ-as, temmut dinna yelli-s, tebda tettru. Tenna-d a weddi, tettak-ak-d mačči amelyun sin, 10, 15, 20 imelyunen. Ila ṣeddiq yelli-s-agi, atan tewweḍ ɣer leɛfu Rebbi sebḥan. Nekk bɣiɣ ad kemmleɣ akkenni, ulac uɣilif a ccix Walid, yeɛni tiwaculin-nni akk yettxuṣṣun irkelli kada, i wakken asen-tessawḍeḍ leɛcur-agi, ad tkemmel amek tella txeddem yelli. Donc, lxir toujours yella. Iqqar-d Nnbi صلى الله عليه وسلم: الخير في أمتي باق إلى يوم القيامة. Ad yeqqim lxir, ulac win izemren ad t-ikkes di lumma tineslemt arma tekfa ddunit. Zemren kra ad ilin, bien sûr, yiwen ad yili d amecḥaḥ, yiwen ad yili yeɛbed ddunit, wigi ad ilin tout le temps, mais ad ilin daymen at lxir, ad ilin lɛibad lɛali, ad ilin lɛibad i iḥemmlen ad ɛawnen. Ma asen tiɣri, ad azzlen, ad k-inin anda, anwa, et ainsi de suite. Ad ssawḍen lamana ar Ur sliɣ i. Anɛam a Nafa. Nafa. Yeɛni, ad k-iruḥ. Yeɛni yuɣal-d. Ay, Nafa. Mačči, j'ai reçu un appel, smeḥt-iyi kan, yella wi d-yessawlen, smeḥt-iyi. Ɣur-k, a ccix-nneɣ, kemmel-aɣ-d awal, parce que wɛar lehdur-ik, vraiment, d amkan n ass-agi. D amkan n umbeɛd. Juste kan a gma, smeḥ-iyi kan, aqcic-nni i d-yeddan yid-neɣ seg dinna, Ḥsen-nni yesɛa, mecɣul, yeǧǧa-d les coordonnées, yeǧǧa-d numéro de téléphone, s wadda-nni, qqaren-as Ḥsen Mennad, yeǧǧa-d kullec, win i yebɣan ad yessiwel, ad yessaweḍ lamana, atan yeǧǧa-d numéro de téléphone, zemren ad d-ruḥen ama d ɣur-wen, ad awin lamana. Parce que le couple-agi, officiellement, atan nehḍer-d belli que le 28-agi i d tameɣra-nsen, les personnes-agi à besoins spécifiques. En même temps, il lance un appel, yenna-d actuellement, win leḥwaǧ les couches, i lɛibad imeqqranen, yenna-d leḥwaǧ aṭas, mačči cwiya, ayen i nezmer ad nexdem i yimdanen-agi, nekkni ass-agi, am akka i d-tennam, lxir yelha. Ncallah lxir-agi, à travers notre espace, ad yili, amek akkenni, d abrid lɛali. U ccix-nneɣ, ass-agi, si mačči ad t-id-ssuliɣ, nniɣ-d akk ad xedmeɣ ass-agi la surprise akk. Parmi wid umi xedmeɣ la surprise, i wagi i yugin ad d-yili yid-neɣ niqal, kma tala ɛemmi Yeḥya Kessi. Matalan, ssuliɣ-d ass-agi yiwen n ccix i tettwalim deg la radio, isellem deg la radio, deg télévision, ass-agi yedda-d deg yid-neɣ, bac akken ad ɣ-d-véhiculer le plus beau message au monde, ɣur-s ad as-nsel, nesla-yas, u mazal as-nsel, parce que d bab n lxir i nessen, yesɛa awal iweznen, yesɛa tirrugza, yesɛa taqbaylit n ṣṣeḥ. Wa s-iniɣ i ccix-nneɣ, kemmel-aɣ-d awal, parce que jamais acḥal ayagi ur k-nwala ara, ass-agi nebɣa ad nsel ɣur-k aṭas imeslayen igerrzen, awa ɣ-tessiwḍeḍ akk ahat sslam i wid i k-iḥemmlen. Ad k-iɛuzz Rebbi, a xuya Nafaɛ. Nekkni akka i d-nebda awal, dima amek i qqaren, d awal qui a véhiculé, qui a été véhiculé 14 leqrun uqbel, u balak yella ula uqbel Nnbi ucbiḥ Muḥemmed صلى الله عليه وسلم, i dɛan irkelli lanbiya i d-iceggeɛ Rebbi d ṛṛeḥma ar lɛalamin, iceggeɛ-iten-id i wakken ad warin abrid n lxir i yimdanen, d abrid i d-iceggeɛ Sidna Adem ɛalayhi ssalam. Mbeɛd usan-d lanbiya imeqqraḥanen am Sidna Nuḥ ɛalayhi ssalam, i iɛacen, yeɛni, idɛu lqum-ines ad xedmen lxir, ad ǧǧen ccer, ad xedmen abrid, ad ḍefren abrid i d-nejren imezwura. Mbeɛd yusa-d Sidna Ibrahim Lxalil, akked arraw-is, Sidna Isḥaq, Sidna Ismaɛil. Akken i tkemmel Sidna Musa, Sidna Dawud, Suleyman, akka. Wigad-agi i yellan nejren-d abrid n lxir, d abrid i d-ttwerrin i medden, i wakken ad nefɛen medden, u ad nefɛen wiyaḍ. Asmi d-yusa ɣer Rasul sallam, yenna-yasen-d nekkini acu-yi nekkini. Yenna-yasen nekkini مثلي ومثل الأنبياء من قبلي. Yenna-yasen nekkini akked lanbiya d atmaten akk wigad-agi i iɛeddan. Yenna-yas d atmaten-iw, lanbiya i iɛeddan merra, yenna-yas belli usan-d i wakken ad d-werrin abrid n lxir, i wakken ad xedmen lxir, i wakken medden ad ttaẓen ar ubrid-agi n Ṛebbi sebḥanu. Yenna-yas am win yebnan axxam, kul yiwen n nnabi ay yettrusu yiwet tyajurt, ay ibennu yiwen n lebni. Lebni-nni d win i d ddin. Lebni-agi d ddin irkelli, kul yiwen yeɛni yessahem, kul yiwen yexdem, yeɛni ayen yelhan deg-s. Yenna-yasen kul yiwen yessers yiwet teḥjurt, alammi yekfa lebni-nni. Yenna-yas nekkini d yiwen umekkan akkenni, yeqqim-d, ulac deg-s tapartant-nni neɣ taḥjurt-nni i ixuṣṣen, yenna-yas فأنا اللبنة. Yenna-yas d nekkini i ikemmlen ddin-nni. Sinon, irkelli imdanen, amek i qqaren, irkelli lanbiya, irkelli ṛṛusul, usan-d ar ad dɛun ar ubrid-agi n lxir. Abrid, yeɛni, ay inefɛen imdanen. Axaṭer, amek i d-yeqqar yiwen umusnaw ameqqran, Ibn Lqayyim Lǧawziya, yeqqar-d Ṛebbi sebḥanu yakk leḥkam i d-yewwi, yakk ayenni i d-yenna i medden ad xedmen neɣ ur xeddmen ara, yenna-yak ففيه مصلحة. Yella deg-s, yeɛni, un intérêt i medden, lmanfaɛa. Yenna-yak anda ulac lmanfaɛa, ulac lmaṣlaḥa, mačči d ddin. Anda tella nneqma, anda yella lexṣara, anda yella lmaḍerra, yenna-yasen winna mačči d ddin. Bac ad twaliḍ, yeɛni, amek llan ttwalin imusnawen imeqqraḥanen tamsalt-agi n ddin. Tamsalt, yeɛni, nnfeɛ. Tamsalt, yeɛni, i d-ittawin lxir, i d-ittawin ṛṛaḥa, i d-ittawin liṭmi'nan, i d-ittawin, ma yella yenna-yas ulac annect-agi, yenna-yas winna ur yefhim ara, yeɛni, awal n Ṛebbi sebḥanu. U mačči d win i yebɣa ad d-yini. Wa illa, yakk imusnawen nnan-d, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ixtaṣer-d ukelli ddin di temsalt yiwen umeslay umi neqqar رحمة للعالمين. Axaṭer ma yella la nneqma, mačči d ṛṛeḥma lilɛalamin. Ma yella medden ur ttemɛawanen ara, mačči d ṛṛeḥma lilɛalamin. Ma yella wa yekkat ɣef wa, mačči d ṛṛeḥma lilɛalamin. Imi melmi ad taweḍ ṛṛeḥma lilɛalamin, ma ad tjemɛeḍ irkelli ṣṣifat n lɛali gar imdanen, mačči gar-ak akked Ṛebbi. Axaṭer tinna gar-ak akked Ṛebbi, ala Ṛebbi i tt-iẓran. Ad truḥ ad tɛebdeḍ, tinna gar-ak akked Ṛebbi sebḥanu. Ad tuẓumeḍ, gar-ak akked Ṛebbi sebḥanu. Ur tezmireḍ ad truḥeḍ ad tiniḍ i medden aql-i ttẓallaɣ, aql-i ttuẓumeɣ. Ayen i d-ittbanen d lexlaq. Ɣef wannect-agi Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-d: أثقل ما في الميزان. Lḥaǧa iteqqlen akk di lmizan, yenna-yasen, هي الأخلاق الحميدة. D lexlaq. D winna i yeẓẓayen akk di lḥasanat. Lḥasanat tameqqrant irkelli, yenna-yasen, d lexlaq yelhan. Win yesɛan lexlaq aṭas, lmizan-ines ad yewzen aṭas. Yiwwas iqqim akkagi, yenna-yasen-d, lɛebd yesɛan lexlaq lḥamida, inefɛen medden, yenna-yas wagi yeɣleb win irennun taẓallit, irennun tuẓumin. Yenna-yas wagi, yeɛni, i yesɛan lxuluq, i yesɛan, yeɛni, amek yeqqar akkagi tura, ladab u lexlaq, yenna-yas wagi yabluɣu, ad yaweḍ ar win ixeddmen qiyam lleyl, الذي يصوم النهار. Yettuẓumen yakk ussan, ixeddmen qiyam lleyl deg yiḍ, icbedda i Ṛebbi sebḥanu. Wagi ad t-iɣleb. Ɣef ayɣer? S wacu? S lexlaq yelhan, s lexlaq-agi n lmuɛamala. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam iqqar-d: الدين المعاملة. Ddin acu-t? D lmuɛamala. Wagi d ddin. Il a résumé tout ar lmuɛamala lḥasana. Ɣef wannect-agi nekni, ma yella lɛebd ixdem lḥaǧa yelhan, iɛawen yiwen, la moindre des choses, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-k, ma yella ur yezmir ara yiwen ad iɛawen amdan s umeslay yelhan. Yenna-yasen, am yewweḍ, yenna-yasen-d: الكلمة الطيبة صدقة. Ma ur tezmireḍ ara, am nekni zik Leqbayel-nneɣ, imɣaren-nneɣ, ma yella yusa-d yiwen ad yessuter, ur yezmir ara, ad s-yini: Allah inub. Allah inub, c'est-à-dire, ad k-d-yefk Ṛebbi win xir-iw. Xir-iw yanub ɛlayya. Wagi lmeɛna-ines, yanub. Nnaib n yiwen, acu lmeɛna-ines? Amkan-is, ad d-yefk Ṛebbi yiwen, ad k-d-iṣeddqen, ad k-iɛawnen. Ad k-yini Allah inub. Ɣef wannect-agi, wagi d ameslay llan qqaren-t, d awal yelhan, ad k-d-ifk Ṛebbi sebḥanu win ad k-iɛawnen, win ad tafeḍ ar yidis-ik. Ɣef wagi Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam daymen di yirkul ssira-ines, ma d-asen medden ad d-fken tiɣri ar ɣur-s, yella yeddawar ar ṣṣuḥaba. Iqqar-asen: "Anwa iɛawnen wagi? Anwa yawin s axxam wagi ad iruḥ ad yečč imensi, ur yesɛi ara anda yečč? Anwa yawin wagi s axxam ad yeṭṭes, atan d amsebrid?" Ur yettaǧǧa ara akkagi imdanen. Yenna-yak ma yella ḥaǧa yezmer ad t-yefk, netta ad t-yefk. Ma ur yesɛi ara, ad t-id-iḥewwes. Ɣef wagi yenna-yak, asmi d-yusa, iṣubb-d fell-as Sidna Ǧebril ɛalayhi ssalam, asmi Ssayida Xadiǧa, tameṭṭut-is, tebɣa ad s-tini belli keččini ur yezmir ara ad k-yeǧǧ Ṛebbi sebḥanu, axaṭer tesɛiḍ lexlaq. Acu s-tenna? Tenna-yas: "إنك تصدق الحديث." Tenna-yas: "وإنك ترد الأمانة." Tenna-yas: "وإنك ترد المظالم." Mbeɛd tenna-yas-d awal-nni: "وإنك تكسب المعدوم." Acu lmeɛna-s تكسب المعدوم? Lmeɛna-s ad d-yas yiwen yeḥwaǧ lḥaǧa, keččini ur tesɛiḍ ara. Meɛdum, ur tesɛiḍ ara acu ad s-tefkeḍ. Walakin ad iḥewwes wigad yesɛan, ad sen-yini anwa iṣedqen, anwa ad t-yawin s axxam, anwa ad t-iɛawnen. يكسب, ad d-yawi lḥaǧa ur yesɛi ara netta, s lɛibad nniḍen, s lɛibad iɛerḍiyen, lɛibad lmuḥsinin, akka i yella ixeddem Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. D'ailleurs, Sidna Abu Bakr Ṣeddiq, qqaren-ak daymen ma d-yini, ad s-yini: "أنا يا رسول الله." Win ay iṣeddqen, ad s-yini: "أنا يا رسول الله." Win ay yawin s axxam, ad s-yini: "أنا يا رسول الله." Daymen d amezwar. Asmi iruḥ Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ussan ineggura, lḥiǧǧa mu neqqar ḥaǧǧat lwadaɛ, yeɛni yewweḍ-d lawan i wakken ad yemmet Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Abu Bakr ay yettru, mbeɛd ṣṣuḥaba ur bɣan ara, mbeɛd yenna-yasen: "اتركوه", anfem-as. Yenna-yas: "إن أبا بكر صديق", yenna-yas: "Ma yella irkelli zemreɣ ad sen-rreɣ lxir-nsen, Sidna Abi Bakr Ṣeddiq ur zmireɣ ara ad s-rreɣ lxir-is. Ala Ṛebbi sebḥanu i yezmer ad s-yerr lxir-is." Yenna-yas: "Axaṭer yefka akk idrimen-is i yimeɣban. Yefka idrimen-is i widak ixuṣṣen. Yefka ayen yesɛa, cci-ines i wiyaḍ." Yenna-yas: "Wagi ur s-zmireɣ ara. Anfem-as, yebɣa ad yettru, anfem-as kada kada." فإن سيدنا أبي بكر الصديق, yenna-yas: "لا أستطيع أن أكافئه، فتركته لله سبحانه وتعالى." D netta kan i izemren ad t-iǧazi, ad s-yerr lxir i yefka i lumma. Donc, ad twaliḍ amek lɛebd yeɛni yellan yesɛa azal ameqqran, ameqqran, ar Nnbi ucbiḥ d Sidna Abi Bakr Ṣeddiq. S wacu yewweḍ ɣer wannect-agi? Ur yeḥfiḍ aṭas n laḥadit, ur d-nnan imusnawen illa yettẓalla s yessen Lqur'an Lkarim, walakin s wacu yella yettwassen? Yella yettwassen s ṣṣadaqa, yella yettwassen s lmuɛawana, lmusaɛada, yella daymen à la hauteur, daymen i melmi t-iḥwaǧ Nnbi ad t-yaf d tama-s, yella toujours d tama-s, s idis-is, s idis n lfuqara, n lmasakin, wigad ixuṣṣen, et ainsi de suite. Il a libéré les esclaves, il a donné son argent, il a donné tout ce qu'il avait aux pauvres, aux nécessiteux, il a aidé, il a aidé sur tous les niveaux, tous les côtés, ainsi de suite. Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, il n'a pas pu ad s-yerr acu i yexdem. Yeǧǧa-t i Ṛebbi subḥanahu. A ccix, a ccix, ad k-zemreɣ ad semḥeɣ, ahat yella wacu yebɣa ad d-ternuḍ, mi bɣiɣ ad s-fkeɣ cṭeḥ n wawal i uqcic-agi, qui véhicule ccɣel-agi n wigi ixeṣṣen, imdanen-agi à besoins spécifiques. Ḥsen-agi, ahat kun ad d-yecreḥ ciṭuḥ d acu n wagi d lexṣaṣ, ahat ccix-nneɣ ad d-ifesser kter n wayagi. Awal ar ɣur-k a gma-tneɣ Ḥsen, atan ccix gar-aneɣ, acu n wawal i tzemreḍ ad s-tiniḍ i ccix, d acu tebɣiḍ ad d-tvéhiculiḍ le message? Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Nafaɛ, meɛna acu ad d-iniḍ ɣef Ccix Burbiya, nettsellim fell-as, Ccix Burbiya-agi sekcem-aneɣ s axxam-is. Ccix Burbiya-agi newwi-t seg uxxam-is. Ccix Burbiya-agi leɛmer-is nessawel yenna-d ala. Yuzzel ɣef imuḍan ur ten-yessin ara, yuzzel ɣef imeɣban ur ten-yessin ara. Idiwa imuḍan ar ass-agi ur ten-iẓri ara belli llan. Ccix Burbiya-agi leɛmer mi t-walaɣ, ad k-d-iniɣ, mačči kan allen-iw ččurent-d imeṭṭawen, ẓriɣ, parce que Ccix Burbiya ma as-tiniḍ illa umuḍin, ẓriɣ acu i ixeddem. Ẓriɣ belli ma as-nessiwel neḥwaǧ, ẓriɣ amek i ixeddem. Ẓriɣ belli di leɛwacer llan lɣaci ur sɛin ara acu ččan, ẓriɣ d acu sen-d-yexdem. Wagi tura c'est un témoignage, ilaq ad t-id-yini bunadem. Netta ma d-tawiḍ bḥal lmuselṭin ay bad am igad-agi, nekkni ur nesɛi ara awal zdat-sen. Nekkni juste le message du terrain nezmer ad nessiweḍ, win i la Suède d nihni akk ara tt-ixedmen. Ass-agi, ma d-zwiren at wawal zdat-neɣ. Même nekkni, nesɛa, c'est le courage. Nesɛa la force de travail plus que ça. Ayɣer? Safi, ayen akk ad d-iniɣ nekkini, iẓra-t Ccix Burbiya. Nekkini, toujours, c'est le message i d-qqareɣ, awal nniɣ-ak-t-id. Aql-aɣ di tallit usemmiḍ. A Nafeɛ, ayen i ɣ-d-issawalen ɣef les couches adultes, d ayen ur tettimajiniḍ ara akk. A Nafeɛ, ass-agi neḥwaǧ les couches adultes beaucoup plus. Neḥwaǧ lmakla, neḥwaǧ, kih neḥwaǧen bac ad fehmen wiyaḍ, axaṭer akken ma truḥeḍ-d ar ɣur-neɣ, mi yal yiwen di taddart-is iẓra wi ixuṣṣen. Umeɛna win yebɣan ad d-yas ar ɣur-neɣ, par exemple, ad s-ten-nemmel, ad ten-orienter, wala ahat ma sɛan wa d-izinin ad d-iruḥ ar ɣur-sen. Fahmeḍ? Axaṭer mačči ma tɛeddaḍ ar ɣur-neɣ, nekkni le message de solidarité-agi, ad k-d-fkeɣ kan amedya, ma ssiwleɣ iɛeddan wussan, ad as-iniɣ a Ccix Burbiya, di leɛnaya-k nesɛa amuḍin. Ad d-ini ur ttwaliɣ amuḍin, ur d-yettwali. D acu i yeḥwaǧ? Yeḥwaǧ scanner, kini c'est pris en charge. Akka a Ccix Burbiya, mbeɛd ad d-yehder. Swa, swa, k-iɛuzz Rebbi, a monsieur. Donc, c'est le message de solidarité-nni, ayen akk ad d-iniɣ, ad t-id-yini Ccix Burbiya. Ccix Burbiya ad d-issiwel ar tdukli, ad d-issiwel ar lxir, ad d-issiwel s ayen yelhan, ad d-issiwel ar tdukli, deg ad neddukel ɣef lḥaǧa am tagi, u Nafeɛ, nekk ad yi-tsemḥeḍ kan, ttsellimeɣ fell-ak ayen din imi tefkiḍ azal i la solidarité, imi tefkiḍ azal ayen din i tecriḥt-agi, ad d-rnuɣ kan yiwen n wawal, wigad-agi akken t-id-qqareɣ, mačči d lɛibad ad tafeḍ deg iberdan. Mačči d lɛibad ileḥḥun, mačči d lɛibad ittemtran, uma tin i tt-iɣelben akk-lli a Nafeɛ, d lɛibad ittsetḥin. Ma d as-tefkeḍ taɣawsa zzah medden, akin ur tt-ḥwaǧeɣ ara. Ulac, akin ulac wi yemmuten si laẓ. Ma d txedmeḍ la publicité, akin ur tt-ḥwaǧeɣ ara. Ama, ma yefka uyeffus ayeffus, azelmaḍ ur t-ittwali ara. Ǧǧiɣ-awen-d lehna. Ccix Burbiya, teɣzi n leɛmer-ik, ad k-iɛuzz Rebbi ayen din. Ncallah ad tiliḍ di tili, ad tiliḍ di tili, nekkni llant kra n temsal, a Nafeɛ, ma ur s-nezmir ara di tagi n ddin, nessawal-as, nettcawar-it. Ad k-d-yini d acu i ilaqen, ad ifreq gar leḥlal d leḥram. Ad k-id-inhu, ad k-d-yini d acu n ubrid ara tḍefreḍ, d acu ur teṭṭafareḍ ara. Ma ilaq ad txedmeḍ winna, ur txeddmeḍ ara. U ad ken-iweffeq Rebbi, ncallah. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa mliḥ, mliḥ a Nafeɛ. Ameddakel-ik Lḥerma Yeḥya, kksin ttsellimen fell-as ayen din. Yuder-d seg yelli Muḥemmed Ɛli akked baba-s Dda Sliman, tessawaḍ-as sslam ayen din i Dda Sliman. Muḥemmed Ɛli d yiwen i d-ifkan i tmurt-agi, d mmi-s n Wegni yeɣran, ifka-d ayen din i Lezzayer. Ssiweḍ ṛṛeḥma, ad t-ig Rebbi n at lǧennet n at ṛṛeḥma. U ǧǧiɣ-awen-d lehna, talwit, et vive la solidarité. As-iniɣ i gma-tneɣ Ḥsen, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ass-agi, ɛemmi Yeḥya yedda-d yid-neɣ, ẓriɣ belli c'est l'homme le plus heureux ass-agi gar-aneɣ. Parce que acuɣer yedda-d yid-neɣ Ccix Burbiya, i nḥemmel aṭas. Ccix Burbiya, d acu n wawal ad d-tiniḍ a gma-tneɣ ɛemmi Yeḥya, ass-agi imi xemmeɣ la surprise, parce que nniɣ-awen-d nekk wen-d-xemmeɣ une surprise, yiwen ur yeẓri anwa ad d-saliɣ, suliɣ-d gar-aneɣ, d acu i d aḥussu-inek? Rid la connexion, Nafeɛ. Aql-ak tesɛiḍ la connexion, aql-ak nsella. Amek, l'image-agi n uyemmer? Ruḥ ad tṣubbeḍ ad d-tuɣaleḍ, ruḥ ad tṣubbeḍ ad d-tuɣaleḍ. Bon, nniɣ-awen-d ad wen-d-xemmeɣ une surprise akka i ttabaɛem irkelli. Tessnem Nafeɛ acu i ixeddem? Nafeɛ akka i yella. Il peut pas changer. Ma wen-d-iniɣ ad wen-d-xemmeɣ une surprise, attendez la surprise. Ma wen-xemmeɣ la surprise, officiellement aql-i xedmeɣ-awen-tt. Nniɣ-awen-d belli ad nsel i yiwen pour une première fois i d-yedda gar-aneɣ. S-iniɣ tanemmirt-ik i Ccix Burbiya i d-yefkan, umi ssawleɣ, yenna-yi-d avec plaisir dduɣ yid-k pour véhiculer un message. Ẓriɣ belli ass-agi, il y a beaucoup de gens qui sont heureux mi d-walan Ccix Burbiya. Ad t-neckeṛ aṭas. Ad t-neckeṛ aṭas. Ad parce que Messenger, ilaq ara d-tessiwleḍ ɣer Messenger, ma tessawleḍ ur tezmireḍ ara ad d-tuɣaleḍ gar-aneɣ. Bon, ṣber a ɛemmi Yeḥya, siweḍ ɣer Messenger, ur d-tessawal ara, nekk akka i d-yessiwlen. Ṣber kan a ɛemmi Yeḥya, dqiqa, problème-agi-inek, y a aucun problème. Ɛemmi Yeḥya, tesɛiḍ problème, ṣber a ɛemmi Yeḥya, ṣber. Waliɣ anda tesɛiḍ problème. Ilaq ad iyi-tfehmeḍ. Ilaq ad iyi-tfehmeḍ.